Ben lo bònjorn en toti. Vos parlarai vuei de Reynier Matieu. Mèfi, lo fau pas mesclar emé Ansèume Matieu, qu'eu fuguèt un dis amis de Frederic Mistral e un di fondadors dau Felibritge. Non, Reynier Matieu èra nascut en 1942 e a defuntat en 2017. Fuguèt professor de provençau e de francés au licèu de l'Empèri e deve vos dire qu'aquela vidèo me pretòca mai que mai, perque Reynier Matieu fuguèt mon professor de provençau au licèu. M'a balhat l'enveja d'estudiar lo provençau, de lo parlar, de l'escriure e de l'ensenhar. Mai Reynier Matieu fuguèt tanben un poèta provençau. E après son prètzfach de professor, a publicat una sequèla de recuelhs de poesia que son verament requistas. Un còp de mai, per vos ne'n balhar l'enveja de legir aquela poesia, vos vau semondre un escapolon de sa poesia e sarà dins un quatrin fòrça bèu que vos le semonde. Un jorn, te menarai sus l'escuma de mar, sonjar d'autri país, cercar d'autri relargs. Urós, embarcarem sus una caravèla, clinada per lo vent, gonflant si blanqui velas. Lo viatge poetic e lo viatge vertadier comença. S'avètz enveja de legir lis òbras complètas de Reynier Matieu, an pareigut is edicions de l'Astrada en 2018. Ne'n vaquí la cubèrta. Verament vos conselhi aquela leitura, es estrambordanta. Vos dise a benlèu per parlar un autre còp d'un autre autor.